Nosotros, por cosas de la vida, nos fuimos a vivir en los Estados Unidos hace unos años. Pero nosotros somos latinos, como les dije. Él viene del Perú. Yo vengo de un país llamado Colombia. Vamos a quitarlo esto ya. Y del país donde yo vengo, el país donde yo vengo, mandan las mujeres. Es verdad, es verdad. ¿Tú sabes por qué? La artista más representativa, Shakira. ¿Verdad? El deportista más galardonado en Colombia, Mariana Pajón. La esposa del presidente hace lo que quiere. Bueno, creo que aquí también, ¿no? Creo que aquí también. Así que cuando llegué a México, el señor Joel Palacios, que está por aquí, me dijo, en México no es así, en México mandamos los machos mexicanos. Así que esta noche vamos a demostrar, ¿ok? Necesito chicas que no van a quedar mal. Ya le mandé a bajar la banda para que canten, ¿ok? ¿Estamos listos? Es facilito. Y hoy te vas. Esto, ¿ok? Y hoy te vas. La tienen dura los hombres. Chicas, vamos a cantarlo otra vez. Lo van a cantar otra vez para demostrarle a sus machos mexicanos que las han tratado mal, que las han engañado. Le van a demostrar que ustedes son las que mandan en este país, ¿ok? No van a quedar mal. Y hoy te vas. Pero lo que ellas no saben es que hay un ser, el ser más hermoso de la creación, llamado el hombre. Así que, señores, el que sea hombre y el que no sea hombre también canten. ¿Estamos listos? No me vayan a quedar mal. ¡Pónganse! Y hoy te vas. Yo creo que estamos como en Colombia. Aquí mandan las mujeres, señores. ¿Ok? ¿Dónde estamos mexicanos esta noche? ¿Cómo dice con la mamá que está? Dime. I'm gonna sing it with me tonight. Y hoy te vas. Pero yo sé que por algo me van a recordar. El maestro Joel Palacios, un aplauso muy fuerte para él y su banda, por favor, contrasten, nos acompaña esta noche de México.